Allora, allora andiamo Vado su Vegito ragazzi, vado su Vegito E poi vediamo anche che fare con i coins Però adesso me li sto attenendo tutti Mamma mia, mamma mia Che paura Che paura, che paura, che paura Che paura, che paura, che paura Vabbè basta Oh Vegito ho fatto due giri interi in tutti i cieli verdi Non ho ancora visto un cielo diverso dal verde da Vegito Ve lo giuro, non scherzo Non ho visto ancora un cielo diverso dal verde da Vegito Però questo è dei 500, quindi facciamo così Che vada bene, dai Oh Sculato Fede Che ho trovato, Kuch? In quanto crono? Allora, è schifo Ok Bro, Vegito lo trovo a zero volte in tre giri Poi l'ho sculato nel ticket Che hanno dato Grazie, si mette molti in sella power Ah, ma culo delle Madonna, che culo Del ticket free enzi Madonna mia Che buonasera, cavolo Ho letto Arctic Penso Che è pure confuso Che ho trovato? Bello C'era quattro 12 stelle Vedi come ti work Cioè, metti il go anche lì indietro e via Settecento Settecento Calmi Allora, ho un po' di paura perché Però, però, aspetta Perché? Perché? Per quale motivo Devo avere paura? Se Dago Jeta L'ho trovato Con la Settecento Mi fate uno spam veloce di Kid Queen Chat Per favore Che alza le mani Please, guys Mi serve la vostra energia, guys Sculiamo subito No, ma C'è se sculiamo subito? Cioè, se sculiamo subito posso Posso stellare chi voglio Posso fare quello che mi pare Sto a palla a mollo Posso anche fermarmi Bro Broly No, perché questa animazione? Perché questa animazione? Dov'è Broly? Bro, ma dov'è Broly? Immagina bannare Kid Ma dov'è Broly? E' Cezza Limited Ok Va bene G4 Un'altra? Sì, certo Ma G4 c'è la 14 Mi sa di sì Bastardo Bastardo Oh no, eccolo Va bene, va bene Me la collo Almeno Ho trovato un cielo diverso dal verde E ho fatto G4 a 14 Facciamo finta che Che va bene Ve l'ho detto che era back to back Ve l'ho detto Ve l'ho detto Ve l'ho detto Ve l'ho detto Era back to back Calmi ora, calmi, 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 calmi Mi sto agitando troppo Calmi Allora, aspettate Navicella e Trunks Non vuol dire vencito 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 Ti prego Ti prego Ti scongiuro Ti scongiuro, bro Bro, ti scongiuro Ti scongiuro Ti scongiuro, bro Ma che è sta roba o però non è caglio non è caglio finché non è caglio Ma quante sparking sono ma che è Ok ti prego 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 Ma ma per fortuna che non ho visto per fortuna c'ho lo skip coperto e ora immagina se vedevo legends e no skip ero detto è lui invece no per fortuna me lo skip era coperto Tu sei il mio nemico vegeta tu sei il mio fottuto nemico E' il mio fottuto nemico ora ci faccio un video guarda almeno faccio content è da ragazzi ma mi ha fatto sperare davvero Ma mi ci ha fatto sperare e caglio queste caglio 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 2 lf non ci credo mai 2 lf non ci credo mai ragazzi ma quante sparking ci sono Eccolo caglio Da vabbè ragazzi non ci credo dai Quanto mi ha fatto sperare guarda guarda che roba guarda che multi guarda che molti ragazzi Almeno ho trovato caglio che per carità non l'avevo e quindi ci sta C'era pure una bella multi se vedete sei sparking lf nuova Però dai mi ci ha fatto spera troppo ragazzi andiamo se li becco vicino a final flash impazzisco chiudo la live C'è quanto mi ha trolla quanto mi ha trolla quanto mi ha trollato ragazzi quanto Si però neanche a fa così Cioè mi ha dato full ciali verdi tranne quella navicella trunks che mi ha palesemente beitato barra trollato Io non vorrei fare full shaft sul vegeto ragazzi avere il goccio da 3 stelle Madonna mia ma questo è shaft questo è shaft garantito No non lo reggo più ragazzi non lo reggo più stiamo già siamo ancora all'inizio live No non lo reggo più stiamo ancora all'inizio live ragazzi non ce la faccio No non ce la faccio ve lo dico non ce la faccio non lo reggo più Io me lo stello questo già lo so Io purtroppo questo qua me lo stellerò Io già lo so purtroppo l'ho talmente tanto flammato questo coglione Che ahimè lo so che andrà a 14 stelle stasera Adesso ragazzi porta fortuna il goccio strafatto Ma vedi però ma è solo cielo verde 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 con animazioni di merda Ma basta Ma cos'è ma sto beccando solamente i cieli verdi infiniti Full dorato non ci faccio niente con cielo verde Perché l'ho già salutato bro Non so se ti ho gustato ma che si sto pullando C'è certo che va a 2.000 Fake out super vegeta Ma non è fake out è solo una merda lurida Sparking Legends e Linux Piccolo Piccolo Cristo santo Altra sparking Memegeta Altra sparking Stottone l'ho trovato 400 volte Un'altra merda A quanto va Vai a vedere quanto ha l'ottone dai Sono curioso Fammi vedere quanto ha l'ottone dai Bravo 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 ottone Ragazzi mi fa un applauso per l'ottone buono più Bravo ottone ragazzi Per me devo pullare così Come look ma così pulla Vedo come lo fa Tipo così E se è così Vai Pullo così ragazzi Dopo la pullo così questo La pullo come il mio idolo Come il football Oh Bro Lo sto guardando Come lo guarda look man Lo sto guardando bro Lo sto guardando Lo sto guardando Bro lo sto guardando Come look man Lo guardo Lo ammiro Ammiro bardo Che non super sene Però lo ammiro uguale Caio ti prego Caio non farlo Caio ti ho guardato eh Bro ti ho guardato come look man Come il mio pupillo Come il football Calmi Bro l'ho guardato L'ho guardato Per tutta la multi Guarda look man Guarda Lo sta guardando Guarda veggito Ragazzi guarda veggito Guarda veggito Chi scrive caio scena Verrà bannato Lo dico Mi fate un bello spam In chat di veggito Tutti Voglio vedere tutti i veggito In chat grazie Dai ragazzi Un bel Un bel veggito in chat Grazie Portiamo fortuna Portiamo fortuna Vegeta Bannati pure i vegeta Ragazzi Oh Un bel Bravi Voglio vedere tutti i veggito Voglio vedere Tutti i veggito ragazzi Ragazzi L'ho guardato E look Look non tradisce mai Look man L'uomo sguardo Non tradisce Ti ho guardato veggito Ti ho guardato negli occhi E guarda la gente come gode in chat Che shafto Pazzesco Ma c'ho i mod che godono quando shafto Pazzesco 6 stelle Per carità Bono Però ragazzi Capite che Volevo magari Un bel veggitozzo Radish Grillo Ma che è sta roba Però dammi Legends Limited Ora Devi mettere gli occhiali Fai ragione Devi mettere Look man L'uomo sguardo Vabbè 6 stelle caio Non si butta Per carità Però Allora la prima Da 500 Per i polletti Ripeto Sempre per i polletti No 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 Non ci casco Non ci casco Questo è per i polletti Non ci casco È per i polletti Pese Grazie mille per la tier one Grazie bro Benvenuto Mi raccomando Punto schiamativo tg Per il gruppo telegram No ragazzi No trunks No bardo Che pure red Questo è per i polletti Questa è vuota Questa è vuota È per i polletti Fidatevi Guarda Non c'è broli Ve l'ho detta È per i polletti Questa Non c'è niente Vegeta super saian blu Sì ma non c'è niente Non è l'f Super saian blu Con il super saian Questo è sparking normale Tranquilli Bro è super vegeta Samu Ti lavo aspetto E ti banno Ok Bro Trastate È per i polletti È per i polletti Non è vegeto questo È per i polletti No no La 500 Non Non No no Non è lui Non sono loro È per i polletti Vai Bene Tutututututututu Tututututu Ok Ok Che ragazzi Questa è la prima multi Questa è la prima ragazzi In realtà non l'ho fatta Cioè me la schifta del gioco Non so che è uscito Non lo so Mi sa che era vuota Peccato Brutta animazione Non mi piace Non mi piace Brutta animazione questa Non penso Uscirà qualcosa Oh Sparking Bello questo Gohan Primo giro Sì sì Il primo giro ragazzi Non ho mica fitto le crono No no Mica l'ho finita E Rudy dove sei? Prima sei Prima sei Pradozzo Silenzioso Silenzioso da Spark Ragazzi Oh Peccato per La nonna Vicella Che poteva effettivamente uscire Però Potrebbe uscire un Broly Pull Oro Allora Spazio Super Saiyan Blue Contro Golden Friesan Con spazio 5 Pod Pull e oro Preferire Marco Baleno Però non è male Ora Broly Ci salva la Multi Se è Broly Ok Se non è Broly Multi è andata Vediamo un attimino Non perderà mai Due Sparking Liscia ragazzi Eppure questa è andata Purtroppo E ahimè Anche questa È volata Non ci credo mai Che esca una Legends Limited E soprattutto Non credo mai Che è scaveggito No Sono tante Sparking Questa qua ragazzi Sono solo tante Sparking Lavenda L'ottone C'è tante Due o più Semplicemente Eh sì Attenzione Il fake outone Non è nemmeno Legends Limited Ti odio Altro fake out La da Legends Limited Questa Madonna mia Che schifo Che schifo Ma le so Ma volete cambiare Animazioni Che le so a memoria Ma le volete cambiare Le so a memoria So già cosa esce In anticipo Le volete Che ammettete Animazioni nuove Bastardoni Cioè È pazzesco Il prossimo giro La metto È giochi Super Vegeta Dai Sceglie Pri Sì ma cielo verde Navicella Non mi significa niente Ragazzi Cioè cielo verde Navicella Vuol dire Nulla più totale Lo scam dello scam È quel 50% Sbagliato Un leoro Super Saiyan Non c'è Broly Sicuramente Non c'è niente Non c'è niente Non c'è niente Ragazzi E te l'ho detto ragazzi Quando vedete Cielo verde Le vostre speranze Sono pari a zero Tranquilli Cielo verde Speranze Pari a zero Sparking Omega Sharon Sparking Tensing LTN Bello lui È bello Bellissimo Però non mi serve In questo momento Legends limited Ma guarda Almeno non è vicina Final Flash Guarda Sono contento Sono contento Oh Dio Oh Dio doppia Basta Basta Ragazzi Vi sconciuto Datemi Datemi tregua Datemi tregua Guarda La mia vittoria La mia vittoria Che ho vengito Final Flash Non è uscito Però datemi tregua Ma cazzo Ma datemi una tregua Ma datemi una tregua Potrebbe essere Oh carino Però da 500 così Certo pure questa Non c'è Bardock O Trunks Oppure è complicato Da 500 è molto complicato Vediamo il pool No ok C'è la sparking Però non so se c'è stata l'F Non ho idea Perché sta animazione A me non dà mai niente Però nello spazio 5 pod Potrebbe essere interessante Vediamo Non penso sia vengito Vai se l'hai prodotto L'hai predictato Ah Schifo No mi sa che non c'è niente Ragazzi Vediamo Vediamo Ok Marco mare Full shaft sul vengito Per adesso Carino Carino eh Carino Vediamo un attimino Però se c'è Bardock Oppure Ombroli Magari Ok E da Ma me lo dai Me lo dai per una volta Mi dai un Broly Non ho ancora visto un Broly Mi dai Arco Balenato No Ok Spade il Drago Ghiacciaio Super Saga in Oro Ok Mi dai Broly Mi dai Broly Broly bro Dai Ma non è possibile Non ho ancora visto un Broly Ragazzi Non ho ancora visto un Broly Ma non ho ancora visto un Broly Vabbè Per carità Non si butta eh In questa animazione Kaioshine me lo tengo stretto Va bene Non si butta Per carità Però cavolo Sparking Niente La just limited Vabbè Dai Kaioshine Nell'animazione Al di fuori Di Trunks e Bardock Mi va bene Non è che lo butta Attenzione Va bene Ce l'ho E poi lo stelo piano piano Ti devo dire Oddio 5 pod Ok Ok E basta Broly Io Va bene Broly Alle Oddio Mio Vi giuro Vi giuro Mi dai un Broly Voglio solo vedere un Broly E un rare crack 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 Che poi non arriverà Va bene Però dai Ti prego Aspetta che c'è Le fiche out Però mi gasa Aspetta Ok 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 Ma un'altra Sparking Bravo Sto No Trunks E la madonna Perché mi devi dare Pull blue piccolo Su namek rosso 5 pod Ma che multi è bro Bro ma che multi è C'ho l'account Che è cursato Ciao Nicola 40k shaft sul Vegito Come le vedi Croccanti Eh mi servirebbe un miracolo Veggio grande Ecco Veggio la final flash Eccolo Eccolo Che mi rovina tutto Mi rovina Eccolo il Bro Ole Vai Si Rovinami tutto Rovinami tutto Bastardo Te la schifo Neanche la vedo Questa merda Erano 5 o 3 pod Erano 5 o 3 Neanche ho visto 5 Almeno perdi Al volo Ok Perdi Perdi Mori proprio Super Saiyan Blue Un po' strana Questa roba Però vabbè Tanto non è LF Quindi Non so nemmeno Che vuol dire Super Saiyan Blue Non ho idea Sparking Penso e basta Mamma mia Mamma mia Nulla Sono stanco Comincio A parte che sto in after Ancora Poi proprio comincio A sentire la stanchezza Delle shaft Avete presente Quando Pulate talmente tanto E shaftate Talmente tanto Che poi voi siete stanchi Ah E Ah ok bro Ok E Comunque no Non penso Domani penso Se mi riposo ragazzi Poi ho anche Lo stadio da sera Quindi non penso Penso Numede Mamma mia Che è sto schifo Ergo Altro cielo verde Altro animale Animazioni orrende Altro shaft infinito Ciao cammi Ciao bro Mamma mia Madre Di Dio Non ce la faccio più Il mio allenatore Igor Igor fammi sognare Sei l'ultima speranza Non so più che fare Mi fate l'ultimo spam Ragazzi L'ultimo spam Di mani in alto Basta Anzi Alzatele col ballerine Alzatele col ballerine Ragazzi Andiamo Alzate col ballerine Così Ballate Ballate insieme a me Vi prego Non ce la faccio più Sono distrutto Sono Non ho più forze Mi sento stanco Non ho nemmeno Un'ora di sonno E sto shaftando 40.000 Quella su vegeta O la va O è finita Cello verde Cello verde Bacca Mi dai un cielo Non verde Ti prego Bello Tien 14 Tien 14 A casa mia Vuol dire Personaggio nuovo Una foto Oh Dio Mio Una foto Grazie bro Per la sub Mozzarella di Buffalo 1 Cazzi mi vedi il Prime Caro Grazie bro Benvenuto Che è il primo mese Sì Allora Punta schiamativo TG per il gruppo Telegram Fake out Ma che fega bro Ma che fega È una pod Ma che vuole uscita Una pod bro È come se avesse fatto Cello verde Uguale Non cambia niente Dai Una pod Una pod Di acciaio Vegeta green Penso che finisce qua pure Porca troia ragazzi Tien zan Tien zan Tien zan Ciao blendy 40k shaft su Vegeta Se lo trovi E tiri un po' di almonito Non penso Basta ragazzi Si toglie tutto Si toglie Si toglie tutto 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 ci toglie Ormai ci siamo È inutile Ormai ci siamo Vedete dopo Dopo la meta Non la testa Asperta Non le commento più ragazzi Sto zitto Non le commento più Non le commento più Sto zitto 0 sparking 3 multi 0 sparking 3 multi 0 sparking 3 multi Guys E 0 sparking 3 multi Facciamo un altro cielo Vede Un altro Un altro Quattro cieli verdi Let's go Però qua c'è una sparking Riavvia il gioco Come se cambiasse qualcosa No ma è pull blue Pull blue Ancora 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 Va bene Si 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 bro Bello Bello bro Bello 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 Poi Bello Broly Broly Perdi Da Finisci Finisci bro Ti fa ridere il maestro St'animazione Ne è da 500 Ti rendi conto? Non mi frega un cazzo St'animazione 500 Sarà il Kaioshin Ragazzi Non è niente Non è un veggito Ma anche se lo trovo Non festeggio Non me ne frega niente Di trovare il giro adesso Fa un culo Tanto è inutile C'è la 3 stelle Ragazzi Non è un veggito ragazzi Non è inutile Non ci Non Non ci sperate Bravo Buono Buono Bene Quanto manca Al coso Che ho finito le crono Eh tipo No Un altro giro Mi sa Va bene Va bene Eccoli qua Se era